Чисто техническую победу одержал Алсогов Ака. Акаев Алсогов.